Henry mamitu kanna uishilli. Divyalaxmi gi makuttu kanna paishillaga. Divyalaxmi na. Ayo, thado. Sani sangsillaktuna Henry bu laktana illi. Nang yam phawbro. Henry su tunglumda handoi. Second amadi chonthadi changsillaga Sani gi collar du tapai maya chiklaga. Nang aishi kanano khangbro. Sani usitana. Yare, yam thina poktre. School amagi principal ore sinatro nangno phawrise. Henry sounding mana Sani gi mamaida kinna amurak anirak thindatki. Divyalaxmi shu kailaw lawi. Mi hale, baba, mi hale. Mapa laklaga Henry bu chingthoi aduga mamaida khupangna thagi tawi. Mi masak khangdaba saraduna. Henry su khutlai thuna mapagi makuttu taphai. Mi masak khangba khangdabagi darkar oide. Nachanupida hango aishi kanano haiba. Machanupida mamitu yengi. Divyalaxmi shu mityengdugi artha khangladuna khumai. Dasani se maigi boyfriend ne. Wahaidu tabada Henry ngakna. Thoi nangmakna. Nangai se ngasi ngarang taro thengnari se. Divyalaxmi kemta thousade. Henry nungaitana. Lakhiba birthday numita sunatro. Nang naibu mayam mangda. Wadu loiba nangdi Divyalaxmi na. Madagi wada kemta darkar oidi. Hauzik wani ko selgi matamni. Aduna ahenba thiba haibase matamsigi chatnabini. Henry nungaitaba sauningba ikaiba mayamduna noklaga. Punsi se miyoiba na hingnaribase sel khaktagini sel ngaktagini khalabra. Divyalaxmi na. Ya, matamgi awan haibase yaba nate ko. Muthi angaw mihulga laibaga jensin ge tawi. Henry na. Muthi kaidano. Muthi na. Dare moisi miyam sute ai tawge. Henry chatna moiguma minung khak amaga aikhoi gon sinaraga wari sadong nate yam thina lemde law. Divyalaxmi gi mapa khon kalapna. He aina nanga saidagi yengene yengbane ko maruki machani khanna asukakna minusi khangdrabadi ai kanano haibato khangalakani. Haukibat sing duningsinglaga wakhal amada leirubani. Tanja chana gari amana hon kanna pirai. Henry su khangbai kaiboy mamitu koyeng yengi. Divyalaxmi ga Shani ga su leiramdre. Henry makok tu nalaga tumina mayumda halai. Somdana tombi mayum hek yaubaga mitkuda wari pumnamak tamli. Mitkuna Madu boy thokpa yagadro. Ichadi yam angang oiri. Tamo nang wakhal kemta yaudrabo. Pumnamak khallaba tungdani haireibase. Ichagisu aikhoigisu makhoigisu pumnamak yaifanabane. Mikku sordu sangna hondoklaga. Ai khangdreda. Ai su kai haidoino. Yengba taredana isor magi lila. Numitu haukhre mathangi ayukni mikku machabu kanna hongdoi. Thoibi hagolone nangbo. Picture hagwatlaga nongmata tuition chatlu haibada harauna chattaba mana tuition gi loisilli. Mikhu ngakna. Kaino nangna ngasi tuition ga loisilisina. Ngasi di lepo thabak lei. Picture na. Yare ai su khange. Taningde ko noi wathi tawno. Mikhu na. Hai nang yadaba yaroi ko. Kanagi lohongmano. Ai siam angang oi haiba khangdabra noi. Sukngam ngamoi. Mi manabi khaidi amta hongde. Asi hairaga makhongdu pitring thilli. Aduga kapira kaptrira gyan tadi magi maongdu. Picture mana fana yadrabasu mama khoina namdana hongnaba hainare. Tombina. Icha thoibi nangi khwaidagi fajaba na funeral singdo se tawniko mi laktori. Picture na. Taning de khangneba maitan da silaga tholakeba. Mitkusu impaldagi mi laktoini haina picture bu sana arekai mana machaduda taptana yansinli
aduga firolgadu leiteng arai khek tawraga taptai keraga leire talaktuda moigi sumangda car ama thausilai madu ubada tombi thoraklaga Henry la edana chango Henry khunguptu lakthoklaga changai mitkhuna haima lakthok trasu yarabasida Henry wa kaya ngangdi momon tamak dokli aduga mangolduda famli wakhaldasu khalai as ai diwa tandorida ekoi mase yam sauninge ai nupi thidradi hingba yadabe mo ongda mitkhuna thoibi tholo haibani mi laktana phamaga lehore Pictruna nupado nupi fangdaba soidena oiramni hauzik matam sida saksu khangnadaba mi ama lohni kaina khalido Tombina Hey tabro noi chaga do puthora une Pictru chagla sama pairaga phanek to chawmandana soro chinglaga phi amana makok tu kupsilaga thorai Tombina piu chado piro Henry leithoklaga yengai adubu piiba khupiktuga phanek achauba ama chingdana phi amana makok tu kupsinba ubada Henry ngakpada loiri Pictru phanek ni kaini phadat lakpada phanek machi da netlaga amuk tu silli chaduna Henry gi mathakta haijilli Oh shit Henry hagwalaga kanthoi yumda oirabadi mai hauradawni migi mayumni khallaga tapthabani Tombina Haima mingonda loina haijilene namaya duk thaibadi kaigino Pictru uppaga dumlai hagwatpa yarabadu hagwatte Henry na Pictru bu chingkhatpi adubu Pictru gi kokta kuplamba phidu takre tathot labi maithong da samlang kharana mitta changlaga leibada ubada Henry mamittu lakthoklaga Wow Pictru mamittu suktoklaga Kainu pupo wow bro Henry khangprek khangi ikai rap tawna makok tu hotlaga latla tawna khumai wow habanati surprise Pictru pikliba khupiktuga khonjeldi bengun muk hawi Kainu paba ai nupa di kadai Tombi tapna He masi yengone migi mamangsida khara lemba tamu haibasu yade do Pictru sana mayamduna manadu tatore lik mayamduna mangaktu tek torabani sida nate khuji kadu pambom yokai siribani phanek tusu masaga chana dabadagi soro chingli angang naga oire wangang sangangsu kaya he Mitkuna chado amu hairaga puthorai aduga Henry da pirai phak ama tharaga Pictru bu kauraga phamalli Pictruna Ima ai hina se tatore kaya walige ai nupa do laktoba ado sige hanubasina driver ra Mitkhuga tombiga ikai bana loire Henry gi mangda Henry su ikai duna magi lawai atangbadu nalaga mabukta khalai Kaino aibu kayam hanurajano nupi kayani aingonda koi tan tanariba aduga madi aibu hanui haine Pictruna Nupado masa amta yengaga marbon sana chatke tawbani Mikhuna Pictru gi manakta khara nakshilaga tapna hairei Hai chanda nubi sida phamiba nupa sinine nangi nupa Pictru khangprek khangi mamitu lakthoklaga yam kanna Kariya sigi hanubase aigi nupa khoi masire Henry ikai bana suloire mamaidu hangat papaw ngamdre tumina luktharaga lei mamai dusu ngakshangangli sauning mana su yadrabani Mitkuna Pictru gi makok tu kok launa hatli He migi mamangsida nang Pictru o khonge kapthorai Ho paba kaino ai busigi hanubasida tawbi isibo Henry fu hawalaga chatke tawi tombina namdana khamli aduga mabu saudanaba phajana haina duna tawi adudagi Henry su kharadi ingle Pictru su mamana phajana haidana them naudana tawi paisa paiba machani haidana masu yare makoi su ngaiha wari watai tawraba tungda Henry su mayumda hankhre Henry chatkibaga
मिखुना पिक्चुबु लाक्थरई चंदा नुबिसिदी मी लयगा इंगित इरांग अमता खंगेने पिक्चु मवागा लौबीबा नत्ते फनेका दु लंगसिलमलगा मार्बल सानबा थोलई तोंबीना कदाइदनो मार्बल सानबा हई पुंग कया तारे स्कूल चलोइद्रा नंगबो ngasi free thani haidainya nupa pibage mikhuna masi kaya da nu yengune som da su yum he gyawbaga mama lai mabu lak lak ta na kawrai ima tabro kai lege muthi su khabai ma pairaga chentorai kanano ai tauge khabaisina otkene laimana karino ne lawai luton sida lak lak tana kaurisibo henry gi yam phingba mo ongduda lohongba tokla sikaina hairok to mali laimadi henry na ima ai yam thuna lohonga seba laima mami tu law thora I ha aseng bro napi do nang yarabo henry no fe tawraga ikairap tawna makok tuna laga yare handak thasida hongnaba toksi hai muthi chalune nangi pa chawda nga chawwa malai ro hayune ngasi di henry monda yam nungaina isai ga ngangduna changkhre muthi su karom dagi phobji la ino khangaude homoni na nupi isai ga sai yining thala e kaina henry muthi bu inthok laga thongdolon sinli lay makoisu haraubada loire maramdi asukuiba matamsi nupi amata hanna yengu haiba yadrabani henry gi hanagi punsigi haukiba nungaitaba kayadu thoina khanjiluba tawdre namidangi matamni mayamdu chaising chanaba kanna tawri henry su dining table mathaktuda phamlaga chak tu chaba hori taseng ni henry angawa amagum tawrakle ngasai picture gi matawdu mitta uraga leire matom taso mamon ka tawduna leiri achau hoi leima hoidu macha gi matawda ngakna yengna leire muthi sunok laga pakhang pham thadok lamdai se sumai tawna boire henry su chak tu oklaga nok tan haire I nangi sumatam laaga khanga kani anga muthi khadang du metlaga noktun haire I ai su yadre he amukta yengsirabu khangdene henry chatlambadagi amuk hanjilaklaga e kawu ima kedawrage henry makoktu holaga ikaina amado amta paw phawnageba kainom ta haige ai kawrameba achaw nokninglabani adubu noktana khawdemduna haire I luhongbado khara thusinabu haikrege ko henry na hoi baba aduna forani nungai deba achau ngakna ha kaidawre ba henry na kemta natte koino ne kashu natre yare ba leiba machagi matawduda harauze ibungo nangbo kai haininge henry na ima kainom ta haige tawbane kashu nate ba achau na nupi machado yam angangni phone ga paidabane henry na as bhitka laitera laimana maiba mama hoigi oirasu piyo kainom haining tawri oiramni achau na number du piraga henry tuminna magi ka manungda changaga call tawi somdana atopa mama mapa singdi macha bulaidi ningthina tamna bahai adubu picture khoigi di nupagi maramda ngaktani picture su laidi sanaraga lai ita bazar da insang leirusiko sanariba waridu mi ani suraga sanaba natte matomtani wakhalna amuk nganglaga sanaribani tasengna magi hausik leiriba wakhalduga yam khetnai maramdi angang machadawna leiri mitkusu picture gi manakta prap laklaga thoibi kaino
nang phone pairok'oye. Kanana? Nanggi nupaduni ngasaygido. Picture suklaga. Ngasaygi hanubada. As ngamarajo. Hai chandanubi. Nangbu migi machado pakhangni dadara tamora kaune. Chathoyada. Hanubaduda dada kaina. Pupudong kauge. Mama machado ngangna tauraga. Phone do picture na pairaga. Chumnaga haiba natte. Bengun muk haun hairei. Hello. Henry picture gi khonjel du tabada. Manadu yeshinduna. Phone du khara lapthoi. Picture amukasu. Hello. Tadro. Henry yam tapna. Khara tapna ngango thoi. Picture yam kanna. Kari bosikida thoi ba. Henry su ikaire. Angang ni na ngango basu yada gumtau. Amuk su hairei. Kari kawai no. Pupuda kai kong nage. Henry masadu nungai tabagum suktok laga. Pupudu di hemandra. Kaka kauge sukawa. Pupudu di as. Hoi kaka kaurage. Ado kai gino nang na phone tawra ide. Henry kari bu haidu no haiba khangdre. Matom tasu ikai zarai. Sat haizilai. Mi nusibai ni kaino. Kari nusiba. Asingba. Henry yam oinana. Nusiye. Nangse kakagi macha. Ado kaka. Nusiradi phone ga tawnabro. Tawnari ne. Aikhoida laadi ko. Nangse nusina na thamdoine. Aige chapot mayam lebiyu ko. Henry nofe tawraga. Leidoine. Machagi mayam do. Hayeng kaka lo bolake ko. Hoiba chatluse. Aya, asing bro. Hoi lao. Ado, ay laidi ngaktan sanage, thamo. Asi hairaga, mama da phone du pirei. Henry na waga mata ngangba nang haupusa nate. Mitku nokfe tauraga. Kari hainarage. Picture harau na. Adura, nusi yam hainare. Kaka na isa na thamnige haye. Mama yam nusi haye. Aduga chaposo may am levini haye khangaba. Henry su phone du pairibani. Picture gi wahaidu tabada ikaibana loire. Phone du fatka khre. Mitkuna. Hey, masi yengune. Mi kairamani ne phone ka khre. Taseng badi picture mama mapana kena yokpagi amadi angang su oibaga sumba kai amata khangmanate. Picture mama na ngangang dana khara swadum takpiri. Adubu khangdabana heli haiduni. Taklaga hena pangsilai. Numitu haukre. Nongaladuna pictures school ga amata kadre. Mama koina nupa mayumda leiraga tamhanaba haina. Henry su picture gi manakta chanaba haina kanna loisilli. Ngasidi pakhangari badu kari khalino khangde. Ngar makhaidi figure shot kumba court sutai gumba tawduna adum setpani. Adubu ngasidi man t-shirt white machugi ama litli. Aduga mathakta black jacket amaga jin khongrau amaga hek yengbada pakhang macha ma thokre. Awat pahai babu magi chirai atang badu khak ngairi. Tupi ama uplaga thoklai. Laima Henry ubada mamitu lauthorai. Ibungo. Mutina. Kaino sibu diary ro. Kaino tawrisibo. Henry kharadi ikairap tawi. Ngan makai setraba dress tu ngasi setpagi oiramni haiba masu khangli. Achau sunok laga. Yare yamunne yenguno. Muthi nanga chalo. Haiba fok loitri muthi lauduna chenkri. Hoi ai su kerake ngak ta ngairamo. Henry na. Kaino muthi nangna lakpo yabo thabolo sibo. Muthi chaplepi aduga. Kaigi yaroi doriba. Henry na. Wathi tawno. Se angangi thorom nate ko. Muthi na. Adugi oire. Dai na nachaguma mauna chadisa. Muthi gi wahaiduda Henry khuire ikai na hairei. Kaino mi asu kuibasa yum panda larisia angang longna bani khangaba. Phagiro. Laimana. Aina pokpu icha hairedana.
ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕꯅꯤꯅ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯆꯥꯁꯦ? ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯡꯅꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯦ, ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤꯈꯣ, ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ, ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯈꯣꯏꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯍꯥꯄꯦꯟ ꯃꯀꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯔꯕꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯁꯦꯝ ꯕꯦꯆ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯪꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯔꯣ, ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦꯅꯦ? ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯈꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯅꯃꯥꯏꯃꯠ, ꯃꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?